Tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai, nan ilang bisa diganti, pangganti indak ka sarupo, indak sarupo saparangai. Ya kan? Ibu Khadijah itu bagaimana, Pak Ustaz? Seluruh hartanya, Ibu, dihabiskan untuk membantu suaminya berdakwah. Kalau Khadijah Ujuang Gadiang, pitih laki se nan abih dinyo. Khadijah di Baso di kampuang ambo, cak itu jo, samo se parangainyo. Khadijah di Padang, samo. Malah ado Khadijah ko, lah pansiun suaminyo nyo usie. Ko ayam ang ndak batalua, ko doleh barangkek lang lai je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujuang Gadiang Pasaman Barat, urangnyo baiak, elok baso. Tiok ari mari kito bertobat, insya Allah masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Idza salaha fasalaha sairu amali, wa idza fasada fafasada sairu amali. Wa qala aidan, al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus salah, faman tarakaha faqad kafara. Wa qala aidan, man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara. Wa fi haditsil ukhra, as-salah miftahul jannah. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Hidayah, Ujuang Gadiang, Pasaman Barat. Nan kito muliakan, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, saluruh niniak mamak nan badahan cupak jo gantang, baurek cakam ka tanak, badaun rimbun jo adaik, barantiang barih balabeh, babuah kato nan bana. Semoga niniak mamak diberi kesehatan oleh Allah. Kemudian kita muliakan Seluruh alim ulama nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Beliau yang akan memberikan pencerahan ilmu setiap saat kepada penduduk sekitarnya. Sekarang, bahwa kita ketahui, ulama itu sudah jenis makhluk langka yang harus dilindungi. Kalau Bupati Pasaman maningga, itu bisuak ado gantinyo sakali. Tapi kalau ulama maningga, itu ndak bisa instan panggantinyo. Makanya ulama itu, kata Nabi, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama itu pewaris Nabi. Maka banyaklah duduk dengan ulama, dengarkan kajian ulama, hormati ulama. Mudah-mudahan semua kita kepercikan ilmu dari para alim ulama. Amin. Ya. Yang tidak kalah pentingnya adalah ibu-ibu. Ada namanya Ibu-ibu Aisyiyah dari organisasi Muhammadiyah. Ada ibu-ibu BKMT. Ada ibu-ibu yang tergabung dalam pengajian yang namanya BMT, bukan BKMT. Ada lagi ibu-ibu wirid Yasin. Itu bajunya semuanya baju menutup aurat. Ada ibu-ibu basarawa lepis, cabiak di lutuik. Bajunyo baju kaus, salendang balilikan di lihia. Nyo mambawa buku jo pena ciek. Tu ibu-ibu kapalo julo-julo. Ya kan? Turun naiak toko, turun naiak rumah, mamintak iuran julo-julo. Nah. Kalau menurut pendapat saya, ini di-stop lagi. Kalau mau kita, uang kita itu bisa nanti berkembang, simpan sendiri. Cari, dapek rasaki, bali ameh samiang. Nan samiang tu di urang awak sakeram. Julo-julo tu samo jo bautang. Urang nan lah manarimo, labiah-labiah nomor 1, anggota 12, atu nyo ka mambayia se. Jadi, urang manarimo julo-julo, urang bautang. Urang bautang kalau mati, indak nyo bayia. Indak lo dibayia dek kaluarganyo. Maka itu berbahaya di akhirat nanti, tangannya terbelenggu, sarupo koruptor ditangkok KPK. Lai tadanga dek ibu tu? Ah, ndak usah bajulo-julo lai, simpan sapitih sorang. Karano julo-julo tu awak nan lah barimo, lah takaik dengan utang. Nah, tapi kasadonyo ibu-ibu ko dinamoi bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok lapa tampaik mintak asi, kok auih tampaik mintak aia. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, satitiak santan di kuali, masak gulai labu sakancah. Bacampua jo gulai kabau, tapi raso jariang. Ajo itulah ambo makan tadi. Masuak sarugo je lah apak jo ibu tu. Banyak tamu nan makan tadi. Sabananyo nan dijamu tu ambo sorang tu nyo. Nan lain ko lah tabawo-bawo se. Ini, Bapak. Itulah rancaknyo awak duduak jo ustaz. Ustaz dapek makan, awak batuka lo salero. Masuak sarugo lah baliau, yo, Pak. Amin. Ya Rabb. Nan kami sayangi anak-anak mudo kami. Besar harapan kami kepadamu, Nak. Kamu parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Siapakah dia anak muda ini? Kalau dapek, andaknyo manjadi bujang pasurau. Kalau ndak datang imam sakik, anak mudo ko bisa jadi imam. Maka dia harus tetap latihan membaca Al-Quran. Karano latiak-latiak tabang ka sasak, tibo di sasak bari makan, mati niniak turun ka mamak, warih jatuah ka kamanakan. Imam-imam gaek ko ka mati lai. Labiah-labiah sasantiang-santiang awak jadi imam, Pak. Kalau lah abih gigi apak ateh bawah, jan jadi imam. Ndak ka batua bacaan lai. Samo se sim, shin, sad. Kalau gigi ndak ado. Sadang makan se payah gigi ndak ado. Ambo caliak uda ambo ndak bagigi, nyo taragak jo kacang tojin. Hanyo tumbuak di sayak lo. Atu iko salah. Nah, apalagi jadi imam. Ya, Nak, tetaplah latihan, rajin membaca Al-Quran. Jangan Al-Quran ditamatkan. Kalau Al-Quran ditamatkan, kita ndak ngaji-ngaji lagi, maka bahasanya itu bukan bahasa kita. Dia bahasa Arab. Supaya kita fasih, latihan terus. Hindarkan dirimu, Nak, dari narkoba, minuman keras, pergaulan bebas, LGBT. Ya kan? Ini bahaya sekarang. Malah ada katanya partai politik yang spesies pendirinya LGBT ini. Di dunia ini. Ada partai politik di dunia ini, urang-urang LGBT nyo buek lo ciek partai. Apa itu LGBT? Lesbian, gay, biseksual, transgender. Tapi kalau LGBT ndak baa doh, laki gapuak, bini tinggi. Ha, itu nah. Kemudian yang kami sayangi, anak-anak kami generasi putri. Bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariah palarai damam, sidingin timpa di kapalo, balahan nyawo badan diri. Kutiko kalian ka lahia, Nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini lah jadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih digadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu, Bu? Ah, nan iyo. Iyo pangganti awak. Cubo ibu ulang mambaco baliak nan ambo baco sabanta. Ndak bisa tu. Ah, danga sajolah. Ternyata malam ini, ya kan, kita bertemu dan saya yakin ibu-ibu dan bapak-bapak yang hadir ini sudah melihat saya di video. Yo. Ah, sahinggonyo kadang-kadang ambo lupo. Urang nan rajin mandanga video ambo tu, nyo lah raso dakek jo ambo. Ha, tibo dakek ambo, lansuang se nyo pacik bahu ambo. "Sehat, Buya?" Ambo takajuik, ambo lupo lo. A nan lupo, baso ambo ko lah banyak ditonton urang. Mujua sajo nan mamacik-macik bahu tu leh urang laki-laki. Kok padusi kan kacau jo tu. Ya kan? Alhamdulillah. Kan iyo lah manonton YouTube pangajian ambo, ibu sadonyo. Ambo yakin perbedaan pahalonyo ado jo datang malam kini. A perbedaannyo, di YouTube tu ndak ado plusnyo. Kalau ka musajik kini ko ado plusnyo. Sajak ibu barangkek jo apak dari rumah tadi, tibo di siko salat Isya berjamaah, kemudian kita lanjutkan dengan tausiah ini, nanti kita pulang ke rumah kita, sampai lo ibu di janjang rumah, baru malaikat baranti mandoakan. Tu bedanyo, Pak. Kalau mandanga kaji di YouTube, ndak ado tu doh. Lai ndak paneknyo tu, Ustaz, sajak tadi lai sampai kini, sampai lah awak pulang. Malaikat tu ndak punya nafsu. Dia ndak butuh tidur, dia ndak butuh istirahat. Dia ndak memerlukan apa-apa. Dia makhluk yang selalu taat kepada Allah. Ado lo jamaah ko batanyo, malaikat mandoaan awak tu, lai kayo awaknyo doaan, Ustaz? Jadi, nampaknyo urang ko banyak suko kayo. Ternyata malaikat itu sudah dapat bocoran dari Allah bahwa orang yang akan kaya itu sudah takdir. Iya kan? Ndak bisa diminta kayo tu. Kato urang, urang kayo tu karajo kareh. Maelo pukek karajo kareh ndak? Kareh. Tapi ndak ado nan kayo. Urek batih itam awak bakilek nyo. Kanai paneh. Diagiah badan nan bodi awak bau kambiang nyo. Ha, ini ibu-ibu bapak tu. Aduh. Jadi, kaya itu sudah ketentuan Allah. Tapi, kalau di Pasaman Barat ko bisa jo. Bab itu, ambo caliak tadi rumah rancak-rancak sepanjang jalan. Sajak dari Simpang Tigo, Kinali, sampai kamari. Ya kan? Bab itu, ambo lupo kironyo urang siko basawit. Itulah hebatnyo Pasaman Barat ko. Di ujuang gadiang, tumbuah sawit. Ya kan? Ujuang gadiang ko kan gajah punyo ko. Ha. Siko tumbuah sawit, tumbuah padi. Ilal alhamdulillah, limaunyo kiramaik siko. Kuliknyo ijau, rasonyo manih. Itulah limau Pasaman ujuang gadiang. Banggalah ibu punyo nagari ujuang gadiang. Bisa padi tumbuah, jeruk dan sawit. Jadi, apo nan nyo doaan dek malaikat awak hadir ka musajik ko, Pak Ustaz? Ya Allah, ampunkanlah segala dosa jamaah itu. Nan lah gaek kini, ampunkan dosanyo pacaran dulu, ya Allah. Ambo kini lo baru tahu, baru baso pacaran ko badoso. Tapi ambo lah talonsong dulu tu, baa lai. Iya kan? Tobat lai. Ndak buliah doh, Bu. Karano itu bulan balun hak awak. Kan kabanyakan urang pacaran ko lah barani, se nyo pai raun kan. Naiak di ateh onda baduo-duo. Duduak di tapi lauik baduo-duo. Haram. Iya kan? Ha, jadi kalau kito sudah punya sumber ekonomi, kemudian umur kita sudah 25 tahun, umur Nabi menikah segitu, kito nikahlah. Jan banyak piliah nah. Baa caronyo mamiliah jodoh ko, Pak Ustaz, murahnyo. Nan diadok urang ka awak tu, kan lah nampak dek awak bantuaknyo tu. Caliak lo bantuak awak di kaco. Alah, saimbang lah tu. Kalau rancak nah bini dari awak, nyo keceknyo pelet dek urang. Ko paja ko bantuak kaleru, kulik kaliang, bini rancak lah kecek. Kalau buruak nah dari awak, malu awak mambawa baralek. Lai tadanga dek anak bujang tu. Lah saimbang jo awak lah. Lah bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo sawoknyo, sikua ikan, sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan, ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Alah, baralek se lai, nikah se lai. Ndak usah pacaran. Tu maabihan ari. Kecek Ustaz Samad, pacaran tu 5 taun. Iya kan? Ibaraik urang manggulai kalio, lah nyo cubo jo kuahnyo. Atulah pucek se dagiang tu. Jadi, lebih baik langsung menikah. Nan kaduo, kini Gunuang Marapi acok malatuih, ari gampo, ombak batambah gadang. Ya kan, menikahlah anak-anakku yang telah punya mata pencaharian atau penghasilan. Nan kaduo, doa malaikat, "Ya Allah, masukkan jamaah Masjid Nurul Hidayah itu semuanya ke dalam sorga." Itu doa malaikat ka awak kini. Barantinyo nyo mandoa, lah tibo lo ibu di rumah beko. A nan paliang jauah pulang beko sia? Ambo jo Pak Zul. Ya kan? Ha, kami ka Padang. A bara lamonyo malaikat mandoa tu. Ya kan? Indak manga-manga jo kayo tu doh. Malaikat tu ndak badoso, doanyo lansuang dimakbulkan oleh Allah. Jadi, asa duo cara mode ko, salat wajib nan limo waktu, datanglah ka masjid. Sia nan masuak ka masjid tiok ari salat wajib, malaikat mendoakannya, pertama, ampunkan dosanya, ya Allah, yang kedua, masukkan dia ke dalam sorga. Ah, tu dapek dah kini. Tapi ado terkecuali. Ka ambo sabuikan? Ndak baa doh. Nyo siko jo kini mandanga kaji duduak, pi nyo banyak utang ndak amuah mambayia. Tiok dimintak urang janji panjang tu. Mautang nyo lunak-lunakan gigi dari lidah. Mintak di urang, nyo musuahi urang nan maagiah utang ko. Ndak ado nyo ansua mambayia doh. Ah, kalau ado nan co itu, pulang sajolah. Ndak dapek doa tu doh. Lai ndak ado doh. Mudah-mudahan indak. Indak mungkin urang Junjuang Gading ko banyak utang. Karano kabun sawitnyo lah laweh. Mudah-mudahan kito ndak terlilit utang. Amin. Kemudian, Bapak Ibu, malam kini kito mambaco sejarah baliak. Saya luruskan ya, bukan mengulang tahunkan Isra Nabi. Sebab tidak satu pun hadis yang menyuruh ulang tahun. Yang ada itu hadisnya, kita disuruh mengingat mati. Ya kan? Jadi malam kini ko manga awak mambaco sirah, sejarah Nabi mengenai beliau diundang ka ateh langik untuk menerima penyempurnaan perintah salat. Itu agendanya. Agenda yang kedua, Nabi itu dibujuk karena berat sekali di tahun itu musibah yang menimpanya. Maka dinamakanlah tahun itu tahun rusuh. Jadi, ado lo Nabi itu rusuh, Pak Ustaz? Ado, karano nyo manusia. Ya kan? Yang ketiga, Allah mempertontonkan kepada Nabi sebahagian tanda-tanda kebesarannya. Ah, itulah agendanya. Jadi, kito ndak maulang tahunkan itu doh, membaca sirah nabawiyah. Awak nan ndak paralu baulang tahun doh, Pak. Ulang tahun tu tambah gaek awak. Iyo. Ambo kok ulang tahun, ini tu ulang tahun nan ka-72. Ah, tu bulan Juni nanti. Ya kan? Ambo pernah diundang pangajian, kironyo apak ko ulang tahun, ulang tahun pernikahan 50 tahun. Nyo agiah namonyo pernikahan emas. Ya kan? Anyo pakai di anaknyo baliak jo pakaian anak daro marapulai, manaiak pentas lah babimbiang. Umuanyo lah 88, lutuik lah sakik, mareteh. Ah, tibo di ateh nyo ambiak lo dek anaknyo nasi sapiriang untuak ayahnyo, anyo suruah manyuokan ka induaknyo. Ah, lah itu. Jatuah sendok tu. Ya kan? Jadi ulang tahun itu kita bertambah tua, ndak bertambah muda. Nan katibo ulang tahunnyo liek bertambah tuo juo. Maka Nabi menyuruh kita, "Aktsiru dzikra hazimil ladzati, yaknil maut." Dengan bertukarnya tahun, posisi kita terus berubah. Urang nan umua 58 tahun kini lah sasuai jo tanggal masuak karajonyo, pensiunnyo 2024 ko. Iya kan? Urang nan sabalunnyo umuanyo 57, kini lah jadi 58. Iya kan? Lah sampai urang jabatannyo 5 tahun, kini lah habih. Jadi, semakin bertukar tahun, kita berubah semuanya. Ambo lah jauah nah perubahannyo sajak tahun 80 tu. Kalau tahun 80, ambo pulang kampuang ka Baso tu, masih banyak anak SMA, pilo pulang, Wan, pilo pulang, Daj. Kini ndak amuah anak SMA bawan ka ambo. Bauda, pilo pulang, Nyiak. Ya kan? Karano lah gaek nampak ni. Itu akan berubah terus setiap tahun. Kama ambo mangaji, Pak, Bu, tu tatap dibuek urang teh talua. Tandonyo pangurus ko mandanga YouTube ambo. Sabab di YouTube ado pasan mambuek teh talua ko. Lai tahu ibu sababnyo? Lai. Ayam batino kalau sudah batalua, tu ustadnyo imbau, danga lo. Kalua taluanyo tu. "Ustad, ustad, ustad." Bisuak kalua lo taluanyo ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Ah, katonyo tu, ko talua den lah kalua, buek no ustad tu teh talua, jan aia putiah ka aia putiah sajo. Ha. Rupo pangurus Musajik Nurul Hidayah, walaupun jauah dari Padang, nyo lah tahu itu. Iya kan? Ha. Sabalun ambo manyabuik itu, teh talua lah tibo. Masuak sarugo jo lah urang nan mambuek teh talua, nan maurus teh talua, nan mambawo kamari, jo ayam-ayam batalua tu masuak sarugonyo. Amin. Iya kan? Jadi, perjalanan Isra Mi'raj itu perjalanan yang luar biasa. Tandanya apa? Dimulai oleh Allah dengan memuji dirinya. Subhanalladzi, karena peristiwa itu ndak bisa ditiba dengan akal. Untuk meyakinkan kita, Allah memberikan sesuatu ketegasan, Maha Suci Allah. Jadi, yang melakukan itu bukan Nabi, bukan malaikat Jibril. Beliau itu subjek, yang objek, beliau itu objek namanya tu. Ah, yang Allah subjek. Setiap peristiwa yang mengagumkan, yang luar biasa, Allah memuji dirinya. Ketika Allah menciptakan langit dan bumi, apa kata Allah ke dirinya? Tabarakalladzi. Di dalam surat Al-Muluk itu. Ketika mengasrakan Nabi, subhanalladzi. Jadi, jangkauan pikiran kita ke sana, yang melaksanakan ini Allah yang Maha Suci, yang tidak bisa sama dengan kita. Bara banyaknyo ilmu di dunia ko, Pak, itu Allah nan maaja sadonyo. Allamal insana ma lam ya'lam. Ya kan? Bukan pandai kita sendiri. Allah yang mengajar. Jadi, peran Allah itu harus kita yakini ada dalam diri kita. Di ibu kalau ditanyo, "Murah rasaki ambo, murah rasaki ibu yo, Bu?" Ya kan? "Alhamdulillah, iko kahandak Allah." Jan sakali-kali mangecek, "Ambo suko karajo kareh, siang bapaneh, malam marambun, ndak ado nan tabuang di ambo ari ko." Ha, dibanggaan diri awak. Kalau kita diberi sakit oleh Allah, lai bisa jo awak kuek? Tasaik se tangan ciek tu, ah, kurang kekuatan awak. Iya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, maka semuanya dikaitkan dengan Allah. Asal ditanya orang, nah, kalau naiak ka rumah urang, rancak rumah tu, baco, "Masya Allah, tabarakah." Ado urang masuak rumah urang, rancak. Di ma dapek pitih dek kalera ko, sarancak ko lah rumah. Ado nan tahu nyo pagawai randah, rumah rancak, bakabun ndak lo ado. Untuk apa kita baca itu? Ndak ada gunanya. Dari mana pun sumber uang halal dan haram, kita ndak akan ikut berdosa. Jadi kalau melihat yang indah, Masya Allah, Tabarakallah. Doakan orang yang punya rumah itu, "Ya Allah, jadikanlah tuan rumah ini semakin taat kepada Engkau, ya Allah." Ya kan? Maka hati kita akan tentram. Kalau sarupo tadi tu, hati awak ka jadi kumuah. Sabab awak basangko buruak ka urang. Ya kan? Ah, begitu kita orang muslim ini. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan perjalanan yang dua ini, beliau semakin yakin, imannya semakin mantap, sehingga sesudah itu diuji lagi untuk pindah negeri dari Makkah ke Madinah. Jadi Isra Mi'raj tu Nabi alun pindah ke Madinah. Latar belakangnyo apo? Partamo, istrinyo maningga. Sia namo baliau ko? Ibu Khadijah. Ba mangko rusuah na Nabi bininyo tu tingga? Kalau ibu tanyo, ambo lah tahu lo tu. Bab itu. Sabab bini ambo lah mati lo. Ndak tangguang rusuahnyo ati kamatian bini ko doh, Bu. Kan banyak padusi panggantinyo ko. Tapi ndak ka samo jo itu. Iya kan? Tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai, nan ilang bisa diganti, pangganti indak ka sarupo, indak sarupo saparangai. Ya kan? Ibu Khadijah itu bagaimana, Pak Ustaz? Seluruh hartanya, Ibu, dihabiskan untuk membantu suaminya berdakwah. Kalau Khadijah Ujuang Gadiang, pitih laki se Nabi dinyo. Khadijah di Baso di kampuang ambo co itu, jo samo se parangainyo. Khadijah di Padang, samo. Malah ado Khadijah ko lah pansiun suaminyo nyo usie. Ko ayam ang ndak batalua ko doh lai, barangkek lah lai, cek. Bara lah ka ibo ati suami tu, awak pansiun bini mausie. Jan ditiru itu ndak. Rawat laki tu sampai mati. Co itu jo, Pak, Pak, kalau urang rumah mintak pitih ka awak, tu biaso tu, Pak, tu tangguang jawab. Jan marabo ka inyo, pitih panjang tu dah kau pacik lah dompet, Pak. Ha, kan.